レイ1人レディーゴー。いやいやシャラー。いやはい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 はカレー
Action! KO! You win! 俺にさ Order Here comes the challenger! Leader's member select! Order select! 俺一人 Ready? Go! いけよら You win! Order select! Here comes the challenger! Please member select! Order select! 俺一人 Ready? Go! いけよな!Challenger, leader select, member select, order select. 俺一人 Ready, go! Okay, now! Down! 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 Down
You win! Order select, here comes the challenger! Leader select, member select! Order select! 俺一人! Ready, go! Challenger, leader, member select. Order select. 俺一人。Ready, go! はい。
comes the challenger. Lead member select. Order select. 俺一人。Ready, go! はっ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 You win! So Order select. Here comes the challenger. Lead member select. Order select. 見せて。Ready, go! こっちだ。こっちだ。邪魔だ！消えろ。Lead member select. Order select. 俺一人。Ready, go! 行けよら！行けよら！
Oh!
Challenger, leader member select. Order select.
Challenger, leader select, member select. Order select.
win! Order select! Here comes the challenger! Please member select! Order select! 俺一人。レディーゴー！いけおら！いや！いや！いや！いや！いや！はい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 ！いけおら！うわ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 ！Let's go!
Orders, here comes the challenger. Leader, member, select. Order, select. 俺一人。レディー、ゴー！はい！シーキューラー！はい！フチ！フッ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 ！Ready, go! Yeah! Yeah!
Yeah!